alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián de hon bái eggúa buzurgó uggúar abas uggúa ainníya, Nobi Hosen Fatir activist buli hoóra, ar tarare gíri maijjé hoór. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin torjoma de gorí dili. Tara sára tuáñra ki goillá de eto bosór? Tui Kuran Córif ayat fori de ze hotá hoilí, tor tui uggúa dóñr alem uddú lager, tor hotár tará loi. Tui eéngorí decór azad loibolla fak goddé uggúa manúic. Tor agottí uddú azad loibolla gurú de híinoré tuáñra eéngorí ducmoni kiyólla gorór? Náki tará ki yá Mogor azadi loi dibolla goródde, yar agottí goillé de híin? Eé? Tui uggúa ettór alem tará here táki, edún zulum gorá félai de Nobi Hosenor ata, tui yá hoóre gilí goi? Ói, tui yá hoóre gilí goi beça? Tui uggúa activist ókkolor, Nobi Hosen sáror, eé? Tor tuáñr asé kiyólla átiyar no foré, foila cúrut. Foila cúrut giya Nobi Hosen tuáñr asé kiyólla no foré átiyar. Eé? RSO loi bukot loi loi, RSO loi bukot loi loi, zedún ducmoni gorór asé gorí félaiye bade, etodin bade ki añára tuáñra giya dec loi dibolla goille goi de. Toi golibar somoi hara ijazot loi goille héçe, héçe bak uggúa asé tuáñra hoité no faro. Bakore hoité, "Ó bak, añára aiyír, añára tuáñra sáat diba no diba, tará loi mocora giya no golo." Ekkán edún hotá de uggúa RSO r nam dóijjo na tui. Allaye torare hálak gorí felok. Ó RSO r báiyain, tarare faile zere faire maro. Ó RSO r báiyain, tarare faile zere faire maro, táko, inore agottí mari fúrai fela foredde. Tuáñra mari mori zogói. RSO ttí tuáñrare mara no fore fán. RSO tonzimottí tuáñrare bilkúl mara no fore fán, tuáñra gúri geri mori zogói. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin torjoma de hoilí. Tui aijja 9 bosór mula wa makarur mani íba tui híya híya ekela ekela no gorós. RSO ki tor bafor dina ducmon, RSO r fuain Rohingya no niki? Eé? RSO r fuain Rohingya no? Eé? Tura mujahid óile mori zaiba goi, mujahid no óile mori zaiba goi, hoito hámica hoitam no ni, endilla moriba diya. Aijja ya foila gua hansabatti giyé na, Nobi Hosenor, ya basi aijja ar gomma furai giyé, tuáñra dur mone goriba diri. Tutar diyale fakka fakka ene tuáñra giya tonzim goródde, bañi gattala guttala gottala boi aró giya bidiyo diba, gara gori aró bidiyo diba, tutar diya maya guda goriba, guru falaiba. Mujahid tar ham ín niki? Tuñí biyakkol ókkol, tuáñra ettór alem ókkol, tuáñra te hádis Kuran forai giyé de ne? Bana wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin ayat ibá loi no bori de tuáñra? Eé? To ayat ibá matá solo na? Ayat ibá RSO r fuaindolla no niki? Ayat ibá RSO r fuaindolla no? Eé? Tuáñra tin sair gurube ze zulum mun goillá RSO fati ware. To RSO halla han goredde. Tuáñra zen koumolla gore, tará koumolla goredde no ni? Tuáñrar mota no ór buli tará baijai baijai mari félai de hín. Wa makaru wa makarallah íbar torjoma hín no niki? Eé, hín Musolman no, hín Rohingya no? Zetodin RSO tonzimore ba, mannaik, bonainnaik, ledar, tuáñra ziyán goró, añára yián razi así, zetodin Allar kalam maze adde aró tará loi wada hát gori goli no faro, etodin Allaye tuáñrare hálak gorok, etodin tuáñra moriba, etodin tuáñra dahate maribo, tuáñra moriba, tuáñra moriba. Udir biyakkol ókkol, be gom gori dóñr alem uddú lagera. Tui alem mata ki ere na, edún zulum soille de RSO gun firor fore, RSO re fani di tarare, tarare bajja mari félai de tora. Eé? Nobi Hosen sáre foicá ín tar bafor dina foicá, tará ín foicá ín gorib gonda dibolla, eén dibolla, eén foicá ín te hore faiyé de, ín daul uar foicá no ni? Eé? Eén sár faiyé de tui? Nobi Hosen sár, sudir biyakkol hote sudir kinna bolot. Tui uggúa alem ói aró Nobi Hosen tabbe kolot de ne? Tui uggúa alem ói aró Nobi Hosen tabbe kole aró tui ar tora Allah mumikale zaibo? Uggúa giya guru ducor giya activist kolot de tui? Hékka buzáin. Ó RSO r báiyain, itarare faile zere faire maro. Itarare faile zere faire, RSO r fiti maijjo, age itarare mari fura felo. Tuáñra sora fum mara mari diyore mori zogói. Tuáñra sora fum mara mari di mori zogói age. RSO ttí tuáñralla mehénnot gorá no fore fán. RSO howa ducmoni mukabela goribo. Mog loi RSO ttí gorá forer. Militari loi RSO ttí gorá forer. Rohingyar activist zedún asé, hín loi tarattí gorá forer. Zedún átiyar fati asé, hín loi tarattí gorá forer. RSO tuáñrar bafor dina gulam niki? Edún ham goitté tuáñralla buli aró. Eé? RSO wa no nilibar age tuáñra beggún azi giyé goi. Ya RSO nilibar beggún muúnti aiccó. Hí añár cúkuriya goró na. RSO tuáñrare muúnti ani diye, hí ani añár cúkuriya goró na. Ki activist, ki ledar, ki murubbi, ki ducmon, ki munafek. Beggún ham faiyé na RSO r namor uore. Eé? Edún hotá hoilé de RSO zikir ekkán goijjó na tui? RSO tuáñra hámica matá no niba, eggúa ham gorí, eggúa ham gorí, tuáñra ki híyan gela gorí no faror? Tuáñra híyan kela gorí no farodde. Tuáñra ARSA loi mili ham kela gorí no farodde. Tuáñra ARSA loi ham gorí mili gorí hoilé tuáñrattú háñkil mujahid añárattú no lager. Tuáñra ARSA loi mili gorí faille tuáñrare lager. Tuáñra ARSA loi mili gorí no farolle tuáñrattú háñkil lidar, háñkil mujahid añára Rohingyattú no lager. Tuáñrattú toó bole, fet baijjá fán, tuáñrattú toó fet baijjá fán lagile mujahid olla, endilla moribá diya. Tutar diya guza guza moribá diya. Odine furor maze ibá lorai hondilla goijjó tuáñra? Odine e hañço furor maze eggúa lorai gorí deháila de, ibá hare maijjó de? Odine furor maze, e hañço furor maze eggúa lorai gorí deháila de, ibá hare maijjó de, ki añki hoó de? Tudir biyakkol ókkol. Tudir tuáñre marer de, hikka zodi Mok táito, tuáñra ezzon basi faitté né? Furor maze beggún luri no tákoi, gana no tákoi. Tudir biyakkol ókkol foóñt dito zaga no foódde. Aijja Kuran loi aiyóre, muúntu hádis Kuran loi aiyóre, koumore ki hoódde tui? Ettór uggúa alem te ze zulum ARSA r fati manúic goillá tuáñra. Tui alem yá hoór moijjíli goi né? Tui alem te yá hoór moijjíli goi tui? Aijja tor fore foijjá de asé, ARSA ure teli diya hoódde. ARSA yar agottí teli de tuáñrattú monot nái? Yar agottí Hansabar gurattí guli salai giyé de, nobi senda hoiyé tuáñrattú monot nái? Tor fokkor hín leká tuáñra miliyóre ham gorór. Hé? Sudir háiwanor nosol ókkol ottín. Tuáñra mujahid óile mori zaiba goi. Tui mone óile alem ó goi, tui mone zalem ó goi. Moriba de moriba tuáñra. Kiyólla? Zibáye ham goré tuáñra híbare de no faro. Zibáye ham goré híbare tuáñra lez dóri tanor. Zibáye ham goré híbare ducmoni gorór. Híbare mili sótte ham gorí no fariba. Tuáñra moriba ye moriba ye. Tuáñra basibar nái héçe. Tuáñra Moge bále maribó, Dahati bále maribó, ARSA bále maribó, ze fati tuáñra marat táibo. Tuáñra ekkán ham gorí faribá, ARSA r fuaindún mari feli faribá yían. Tuáñra hame ekkán. ARSA r saádde de manúic ókkole ARSA r fuaindún bonibólla saádde bointo no di faribá. Eri buzir kemá fakka fakkai, tutar diya fakka fakkai, yá tutar diya hárai, háraiyó. Yá ar horé zaiba? Yá tutar diya de hárai felaiyó, yá ar horé zaiba? Ar zaiba zaga asé tuáñrattún? Tutar diya de hárai felaiyó. Yá guru sól horé felaiba goi? Yá nobi sóne tuáñra tolok fottí dibo? Dabul bai fottí bisiba? Sudir biyakkolla mujahid ókkol, ó sudir biyakkolla mujahid ókkol. Tuáñra endilla mujahid, añára Rohingyattú no laibo, no laibo. ARSA ye zeddur gorí fare eddur gorók, gorí no faille guzai tákok. Fura giyói, bicí ói giyói. ARSA ye goijjé de hín añárálla bicí ói giyói goi, e hín loi duniya kure ture samoca ói giyói goi ARSA ye goijjé de añárálla. Yar agottí rifuzi homottú óiyo. Yar agottí rifuzi homottú boinno, Asisir kun nam fúinno né? Yá Asisir kuror nam de ARSA neiliyaré fúinni diriya. ARSA yián gorór duara tuáñra Asisir kuror maze fottú mari faror. Eén gorí faror, eén gorí hálla, ín Ataullah sábe tuáñra beggúnor ham diyé de. Duniyar maincór óti, Rohingyar lidar óti, Rohingyar gorib óti, beggúnor ARSA ezzon edda íba ham di faijjé de. Aijja tui ere, "Wa makaru wa makarallahu, wallahu khairul makirin" hoi torjoma gorí torka di ere. Edún de hotá hoilí, ARSA mujahid íba ki kafer, ki zalem, tui íbar ekkán nam fúttu dóri no faillí? Hé? Sudir biyakkolla ókkol ottín tuáñra mujahid, mujahid kela kela dek marot. Mujahid, mujahid kela dek marot de. Hé? Tuáñra mujahid óile mori zaiba goi, no óile mori zaiba goi, zetodin ek amirer mata hátor maze ham gorí no faro. Edún jomat añára kela lagar de re beça. Ói, edún jomat kela lagar de. Uggúa boni kela ham gorí no faro de tuáñra. Eddai boni kela ham gorí no faro de. Eddai boni kela tuáñra ham gorí no faro de. Tuáñra ki, tuáñra arte mujahid hoó faro de? Ziín naki mujahid decór bútore hotá dilla ham gorí sóke no dór, tuáñrattú hénde ham gorí deháibolla azu no lage ni? Kene dudu kela dehár tuáñrare, kene mool kela dehár, kene kollum kela dehár, kene dase, soom bulle doilla bodolla gorí tuáñrattú azu no lage, córom no lage, sudir biyakkol ókkol. Mujahid hoilé de beçain, hé? Mujahidor dek marot de. "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin" torjoma hín bana tuáñralla né? ARSA lla né niki torjoma hín mani? Hé? Sudir biyakkolla ókkol, ettór uggúa alem tui hér táiyar né, edún zulum gorá báli de, dahati gorá báli de tarare. Tor aleme keéngorí ijazot diyé, tor alemgiri keéngorí dahati goríbolla ijazot diyé? Ó ARSA r báiyain, hín musolman, hín Rohingya báiyain, Rohingya loi ham goródde, hínore zulum no goijjó, hotá yián kela hoi no faros? Hé? Dattir gañrattí mora uggúa tullé de Nobi Hussein naiye, híba ki ARSA ye maijjé de, ki Nobi Hussein maijjé de, tui biri tala di song gorí aicái? Hé? ARSA ye dattir gañra megala di Nobi Hussein dekkí niki? Añí mottor ene tuli deháilo de duniyaire. ARSA kensar biyaram hoide tui no fúnos? ARSA r fati íba kensar biyaram. ARSA r fati íba kensar biyaram. Híya hoide tui no fúnos, tui uggúa alem no ni? Íba kensar biyaram kella hoiye de, tui yián juab cúab gorá foitto né? Hé? Ó ARSA r báiyain ókkol, tuáñralla házar házar dua. Nobi Hussein fatire faile sák gorí furai félo. Ai, giyawa, Abdus Salam Mahasore faile sák gorí furai félo. Tuáñra faile tarare furai félo. Tuáñra bole faile ARSA re furo. Tuáñra héng gorí gorí mori zogói. Tuáñra héng gorí gorí eranot ebbar, eranot ebbar di di tuáñra hékka mori zogói. Tuáñralla ARSA te pura te mehénot gorá no fore fán. Mog maribó né, militeri maribó, ARSA ye tuáñrare maribó. Hé? ARSA ye tuáñrare no mare, tuáñra no ARSA re maitto zode. Toóde ARSA ye tuáñrare honodin uzi honodin maitto aiccé de nái. Tuáñra no ARSA re tuai tuai ARSA re marodde. Ta din dóri tará maille hoóde ARSA ye marile, marile guzori badiri. Sudir biyakkailla mujahid. Tor endilla hángir mujahid añára no fúnac. Hare fúnodde ere? Ere ARSA r foto diyos. ARSA r hotá abas ekkán diyos né? Hé? Ibá hone, itu ibá hone laiye de? Ere ARSA r foto kiyólla ere napak tonzimor kiyólla ARSA r foto kiyólla ere dorgai de? Ataullah sábor foto kiyólla ere dorgai de? Hé? Napak giya maze. Leppari boi boi ere maincóre en hoiba, hen hoiba. Gara kuri aro, mettala gara kuri, kuri aro, gara kuri hotá hoibi. Tutar diya niki tuáñrar mujahid ram. Sudir biyakkailla kiyólla, uggwá mura foto tuáñra ze kobza gori no faro. Háribolla. Uggwá mura foto tuáñra kobza gori no faro, háribolla. Tuáñra tutar diya maze sari kudi bera dile hoikká zaiba. Doriya gile doriya moriba. Tutar diya maze ere ki asé de ere? Tutar diya maze guru falor, sóol falor, guda goror. Mujahidor ham ín niki? Sudir biyakkailla kiyólla tuáñra ti idun baha kiyólla, idun gora kiyólla hoito. ARSA ye kessú no gore, ARSA Allah no salar. Tuáñra tarare zab mari ar beggún uggwá na. Tuáñrare ode kome no sala. Tuáñra ti kiyólla guda gori tuáñrar tonzim sala forer. Guru bisi gori tonzim sala forer. WIBC gori tonzim sala forer tuáñrare. Sudir biyakkailla suda. Ki buzó de ere komore? Tui hín buzale kome tuáñrare sáth diba enne? Allar laanot tuáñrar fore. Sudir biyakkailla ókkol hottin. Ki buzó de ere? Hín añára tuáñra hín no fúni. Hoi fariba de bozottiya. Sudir biyakkailla zonom ókkol hottin. Ói ARSA r báiyain ókkol. Tuáñra nobi Yusuf fáñti faile maro. Isa alaihi wasallam maro. Ói Isa alaihi wasallam nobi Yusuf tuáñra ARSA r faile maro. Tuáñra tuáñra fum mara di táko. Tuáñra ti komolla kessú angara foribo. Sudir zaura ókkol hottin. Ki goilla? Oma tonzim uittera tará te en fet baijje de mujahid goribolla. Etodin hore goille ki lage tora? 1942 ot tora mujahid boinno de. Kessú gori no faro, uite gelle ham gorer. Ye tuáñra ti giya bola tanar de. Añára bade jamat uggwá no tok. Añára bade tonzim uggwá no tok. Añára bade tonzim. Ar ki tái no faribo? Tuáñra bafor dina tonzim niki? Tuáñra ki gori failla? Tará ki goijje? Tuáñra 45 bosór, 50 bosór ham gorer de ín loi hísab goille, ARSA r 1 bosór ham tuáñra ek din dahái, uggwá dahái, ekkán dahái faijjo né? Hé? Tuáñra ARSA tonzimore mone icca mozin goitti, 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 last ot besara nur ucto hanga kore, busi dongor fosi, fukkule fargara diye lorati lorati. Komore átot loi aro, government ore átot loi aro. Ya kalla, Allah laanot fore diya. Hé? Tura mujahid gorilé mori zaiba goi, mujahid bonilé mori zaiba goi, mujahid óile mori zaiba goi, mujahid no gorilé mori zaiba goi. Tuáñrare kafere mari felibo, dahati mari felibo, suriye mari felibo, beggúne tuáñrare maribo de maribo kalla. Tuáñra ziyán gora fore yían no gor de tolla. Tuáñra ze tonzimore mun tuli ham gori mumika zai fariba, tuáñra híbare kessú no buzo. Híba hono zinis cúddo nai entaro. Tuáñra hono diyan, añára hoi pabilike zani, tará zane. Hé, sudir biyakkailla hottin aijja. Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin, torjoma gori dahó de. Edún de hotá hoilé tui giya wa Nobi Yusuf fáñtir nam dilli, Isa alaihi salam nam dilli, ARSA r nam dilli, uba musolman no niki? Decor maze ziba ham gori ibar nam kiyá dóri no failli tui? Híbare zete tui baf matai no faros, híbare zete tui murubbi mani no faros, zete tui lidar, ó Ataullah sáb, tui añárar bafor dina, añárar baf, añárar lidar, añárar murubbi. Tui bade e hami honike gore nai, tor fune fune añára zindigilla sáth diyar gori boi, wada hát gori ar Kuran Corif hát diyar duniyar moti mati aiyo. Tui tuáñrare kome sáth diyo, tuáñre gudai gora no foribo, tuáñre diyate tána foribo, WY besa no foribo, kessú gora no foribo. Ya ARSA tonzime ki gorer? Kome zattir bare sáth di diyar ARSA tonzimore sala lejar gori ni. Aijja tuáñre tele din guzara forer. Sudir biyakkailla mujahid ókkol. Mujahid goror de beçai, mujahid banor de. Hé? ARSA re fani diye de, fani di di tar mar húdu baijja mari felaiyó. Hitar bafor húdu baijja mari felaiyó. Añára baijja mari di to sogona dos. Sudir biyakkailla suda. Ó biyakkailla suda. Ettór uggwá insán añára gole baijja mari fele de. Híba uggwá musolman no ni? Suri mari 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 felo. Allar derare foribo. Hobor zona zona foijjó gara felo. Sudir biyakkailla hedin gela mati aina faras. Hedin ARSA r baf mata mati ar ARSA r bonot tole goli ar ARSA r fati loraiye tura. Hedin bonot tole goli goli ar ARSA r fati kuno loraiyo. Aijja gela fun furer. ARSA r maze hoi ar abar dor. Hé? Aijja gela tura te engori fun furor de. Ei, sudir biyakkailla mujahidta. Tui ettór uggwá alem táiyore edún zulum gora fari de ARSA r fati ware, ARSA r tonzim mare. Hé? ARSA r fati ki goijje, tuáñra ki goijje, tuáñra to soge no dehór. Sudir biyakkailla suda hottin. Ki buzor de ere? Soitanor zonom hottin. Allaye tuáñrare hálak gorok. Allaye tuáñrare hálak gorok. Zedin sóiyi maiya aiyóre sáth di ham gori no faro, etodin tuáñrare hálak gorok, hálak goribo de kome. Tuáñrare dua ime gori no faro. Tuáñrare Allaye hálak gorok. Allaye ARSA tonzimore mumika loi zok, tuáñrare hálak gorok. Allaye ARSA tonzimore hefazot gorok, kamiyabi gorok. Mukabela gorí Allaye toufik douk, tuáñrare Allaye hálak gorouk, tuáñrare Allaye hálak gorouk, tuáñrar mehénot gorí añárar decót zana foribó. Sudir háramzada ókkol hottín, sudir beakkol ókkol hottín. Hé? Era Arob to honnán guáiye, ARSA r gewa Ataullah sábor fotó diye wa. Ataullah sábor fotó kiyólla diye, sudir beakkol ókkol, uda jangala gorór. Gorór de tuáñra, tuáñra dó na, ar zon siyara kiyólla era dorkar de. Sudir uda jaham loi era mumti nam tuiya ókkol, beakkol ókkol. Háramzada maincór fuziyan ókkol, ki mujahid gorór de tuáñra? Tuáñra dahait ókkol, dahait mujahid gorí fare niki? Dahait ókkol mujahid ham gorí fare? Hé? Sudir sur ókkol, dahait ókkol, bormac ókkol hottín, zenakur ókkol hottín. Háñcco gorí biyar dóile mag gorí de bazi ókkol ocánti aigiyé. Assalamu alaikum.